Naatan, sa oled vaimulik ja hingehoidja. Mõlemad on kutsumuse tööd. Kumb kutse tuli enne ja kumb on olulisem? Ja vaimulikuks sain ma vist ikka nagu ennem. Ja et siis peab ütlema, et vaimuliku kutse tõenäoliselt. Aga hingehoidja, see on kuidagi olnud selline loomulik täiendus sellele vaimuliku tööle või rollile. Kes või kus on hingehoidja kogudus? Igal pool. Nii siin kirikumüüride vahel kui ka väljaspool kirikumüüre erinevates kohtades, kus inimene enda jaoks oluliste teemadega kohtub. Ma pean silmas siis sellised teemad, mis panevad teda pisut rohkem mõtlema kui argi olme peale. Ehk sellised elumuutuskohad ja just eluteel sellised sündmused, mis vajavad võib-olla põhjalikumat mõtestamist või järele mõtlemist ka. Hingehoidja on ka omamoodi juhendaja, mentor. Mis on siis, ütleme, hingehoidja ja mentori töö sarnasused ja erinevused? Hingehoidja ja mentor. Mingis mõttes on tõepoolest see hingehoidja just nimelt ka oma töös mentor, ainult et võib-olla mitte sellises, vähemalt minu meelest, sellises traditsioonilises mõttes, kus mentor on see, kes selgelt kuidagi juhendab, ehk siis andes tihti peale nõu või siis oma eeskujuga, õpetustega. Et, kuigi ma arvan, mentoreid on ka väga erinevaid ja suuresti kujutan ette, et iga mentor teeb oma tööd lähtuvalt oma isiksusest ja sellest, mida tema ise tähtsaks peab või millisel viisil ta õigeks peab juhendada. Et selles mõttes muidugi hingehoiu töö mentorlus hingehoius nii-öelda ei erine üheski teisest mentorlusest. Aga et tõsi, et võib-olla hingehoius on mingil määral see ootus, et see ei ole nii palju teisele inimesele etteütlemine või õpetamine, kuidas peaks või kuidas oleks õige, vaid pigem tema enda otsingutele suunamine või abi selleks, et ta jaksaks üldse seda otsingute teed käia, sest et sageli elu sellistes keerulistes muutustes võib juhtuda nii, et inimene jääb selle oma elu muutva sündmuse juurde nii tugevasti kinni, et ta ei saagi seal nagu edasi, rääkimata siis, et ta sellest mingeid siis järeldusi või teeks või midagi õpiks või oma elus paigutaks need pusletükid kokku. Aga see on just see, et kui elu on kuidagi kildudeks purunenud, siis tuleb hakata tasa ja siis neid tükke kokku panema. Ja see on päris pikk protsess või keerukas töö ja selle juures just sellise mentori või juhendaja kõrvalolu võib aeg-ajalt päris oluliseks osutuda. No nii hingehoidetöö kui mentoritöö põhineb usaldused, see on suhe. Et kuidas sellist usalduslikku suhet luua? Jah, tõepoolest. Ma arvan, et ilma sellise usaldusliku suhteta tõepoolest ei sünni midagi selles, ütleme, ei mentorluses ega hingehoius nii ühes kui teises mõttes. Kuidas luua? Ma arvan, et see
võiks mõnes mõttes olla tehniline ja selle jaoks on ka mingid tehnilised nii-öelda nipid või oskused, aga ma tähtsamaks pean siiski seda, et kõigepealt on see valmisolek luua seda kontakti. Ja ilmselt see valmisolek algab minu arvates siiski sellest nii-öelda vanemast ehk mentorist. Kuigi teisel see, kes ootab endale toetust, on ka loomulikult oma motiiv. Ja ta ka otsib seda kontakti, aga võib-olla just selle suhte loomise selline suurem vastutus on just sellel, kes teist toetama asub või õpetama või suunama asub. Et ja see eeldab, ma arvan, kõigepealt just nimelt lugupidavat või sellist aupaklikku hoiakut teise inimese suhtes. Et see on vast esmane. Ja siis ka kindlasti sellist tundliku tähelepaneliku märkamist, mis teise inimese jaoks teda kõnetab, mis on tema võib-olla sellised tundlikud kohad ja teemad, mida võib-olla kohe ei peaks hakkama nii tugevasti nagu puudutama või et millega peab veel ootama. Ehk see nii-öelda dünaamika peab olema ka see, mida mõistab just see mentor omalt poolt. Et see, kes oskab jälgida seda suhte kujunemise dünaamikat. Kas sul on ette tulnud ka selliseid olukordi, kus ta suhet ei tekigi ja kas siis on tark öelda, et seda protsessi nende kahe inimese vahel teha ei olegi võimalik? Jah, on olnud küll olukordi, kus seda suhet ei teki. Mõnel puhul on see, et esimesel hetkel ei teki, aga mingi aja pärast see siiski õnnestub luua. Võib-olla esimesel kohtumisel ei teki, aga siis on vahepeal antud natuke mõtlemisaega ja siis kuidagi mingil uuel hetkel teise koha pealt see ikkagi tekib. Ma ei tea, kas nüüd see saab küsida, aga kui pikk on tavaliselt üks hingehoidlik suhe? Hingehoidlik suhe, kui mõtelda seda nagu sellise ühekordse kohtumisena, siis ma eeldan, et selline üks kohtumine võikski kesta umbes ajaliselt laias laastus tunni võrra, kuni sinna maani ehk. Aga muidugi, kui küsida, kui pikk on hingehoidlik suhe, siis see võib olla päris pikk, ma mõtlen. See kontakt võib olla aastaid kestev protsess. Kes on see, kes selle suhte lõpetab, kas hingehoidja või see, kelle hingehoitakse? Ma arvan, et see on nii ja naa. Mõnel puhul tuleb algatus sellelt inimeselt, kes on oma teed edasi liikunud ja saab aru, et ta saab ise seisvalt hakkama. Mõnel puhul muidugi võib ka olla see, et see mentor ei vasta enam tema ootustele, ehk ilmselt ütleme siis see suhe on ammendunud. Ja noh, ideaalis võiks mentor seda muidugi märgata, aga alati ei pruugi. Aga teistpidi ma arvan, et väga sagedamini ehk toimub see kahe poole ära tundmisel, mõlema poole ära tundmisel. See kuidagi satub ühte kohta kokku. Et mõlemal poolel on kuidagi see tunne, et nüüd on jõutud sinna maani, et nüüd võib selle suhte vähemalt praegu esialgu lõpetada. Enamasti võib-olla seda ei lõpetatagi nii radikaalselt, nüüd ei kunagi enam. Vaid et see etapp on kuidagi läbi saanud. Aga ma arvan, et paljudel puhkudel on ka see selle hingehoidja või ka mentori enda poolne ettepanek, et nüüd oleks aeg selle suhte lõpetamiseks. Ja muidugi, noh, see on ka ikkagi mingil määral, kas siis sellise arutluse küsimus, et räägitakse läbi
kindlasti peab oskama mentor ka põhjendada või ka hingehoidja põhjendada, kui ta seda suhet lõpetab, siis miks, miks tale just praegu tundub see õige olevat. Et pigem ma mõtlen, et see on ikkagi mõlema poole kuidagi sellise koos tekkinud arusaamise küsimus. Mis on sinu jaoks hingehoidja töös kõige raskem? See on keeruline küsimus, mis on kõige raskem. Raskeid kohti tuleb ikka ette. Eriti kui sa puutud nende inimeste raskustega kokku. Aga üks kindlasti on see, kui teise inimesega toimub mingil moel puudutab mind rohkem isiklikult. Tekivad mingid paraleelid või seosed ise enda elu või enda elu kogemustega. Ja noh, Eesti tingimustes on paraku ka see, et Eesti maa on suhteliselt vähese rahvaharvuline, ehk siis mingid isiklikud suhteseosed, kontaktid, tutvused paratamatult on ka mängus tihti peale, ehk siis tuleb toetada neid inimesi hingehoidlikult, kelle suhtes sa ei ole päris neutraalne või et ütleme päris nii-öelda distantsil olev. Neutraalne vast võiksid ikka olla, aga ma mõtlen just distantsil olev. Ehk et ta on kuidagi sinu tuttav sõber kuidagi moodi seotud. Ja siis tekib see topelt rolli küsimus. Ehk siis ma olen ühtpidi võib-olla sõber ja teistpidi pean olema seal kõrval hingehoidja. Ühtpidi tema valu nähes, teistpidi see võib-olla puudutab mingit pidi ka mind. Ja võib-olla seal on veel mingid teised tasandid mängus, ma mõtlen suhtes, kus mul on võib-olla keeruline näiteks ütelda mingeid asju välja selle tõttu, et see võib rikkuda teist seal kõrval olevat nii-öelda paralleelsed suhet, mis just teebki tihti peale selle suhtluse siis keeruliseks, et hästi raske on nagu hoida seda piiri nende erinevate rollide vahel ja see eeldab, et ka see teine partner saab sellest aru, et see on väga selgelt seal välja toodud, esitatud see erinevate rollide erinevus. Ja osatakse seda siis ka tõepoolest hoida ka, kui minnakse edasi järgmises nii-öelda suhte aspekti juurde või et suhendakse kui sõbrad. Noh, ma arvan, et iseenesest on see mul päris paljudel puhkudel välja tulnud, aga jah, ega see ei saa öelda, et seda, see energiat või võtaks veel lihtsalt. No sa juba nimetasid seda, et Eesti on väga väike ja inimesed on laias plaanis kõik oma vahel seotud. Ja. Et, nii mentorluses kui hingehoiutöös on väga tähtis konfidentsiaalsus. Kui keeruline või raske on seda nendes olukordades hoida? Ma ei tea, konfidentsiaalsusega mul vast ei ole sellist. See ei ole mu jaoks. Mul endale vähemalt tundub raskuskoht, et see on kuidagi sisestunud nii selgelt enda jaoks, et see ei tekita minu jaoks probleemi. Et selles mõttes ma küll ei ole märganud, et see, et ma kellestki midagi tean, et see hakkaks segama kuskil teistes suhetes. Kuidagi jah, see ei tundu nii raske. Pigem just see sama situatsioon, kus ma võib-olla tõesti teise inimese valu nähes saan kuidagi läbi selle suhte seotuse puudutatud rohkem ja see on ehk keerulisem. No hingehoidja ja mentoritöö ei ole kindlasti selline, et sa paned nii-öelda ukse kinni ja kõik töö jääb sinna ukse taha. Et sageli ikka ilmselt võetakse ka tööd koju kaasa. Kuidas sina ennast välja lülitad või millised need näpunäited võiks olla, et kuidas sellises olukorras ennast kaitsta?
jah , noh , tegelikult peaks suutma võimalikult palju lülitada siiski pärast ukse sulgemist töölt ära tulles ennast välja , aga tõsi see on , et alati see sugugi nii väga lihtsalt ei õnnestu . Ja kunagi , kui ma oma tööd alustasin hingehoidjana haiglas näiteks , siis mul oli sellised nipid nagu haiglakingad ja haigla selline jakk või pintsak oli siis see , mille taskusse ma siis sümboolselt nii-öelda mõtlesin , et ma panen kõik need lood ja panen selle siis sinna kappi , riputan sinna varna ja sinna siis nad jäävad , et ma nagu mõttega suunasin seda , et ma kõik need tänased lood mõtlesin enne korra veel läbi , kõik nad on nüüd seal taskutes ja kingades ja siis tulin nagu ära sealt töölt , et sellist trikki ma kasutasin kunagi , aga eks see on natukene selline harjutamise asi , et üldiselt ma ei kipu kodus neist asjadest noh , rääkima , vahest võin öelda , et umbes , et täna oli raskem päev kuidagi või täna sain hakkama või midagi niisugust , noh , kommenteerida natukene oma meeleolu või nagu sellist enesetunnet , aga noh , lugudest ka kaudselt nagu väga ei taha rääkida , et ma pigem olen seal kohal siis kodus , et ma teadlikult ei võta neid tööteemasid üles , pigem hoian seda distantsi seal kodus ja olen selles rollis , kellena mind seal tegelikult vajatakse , isana , abikaasana , sõbrana , noh , mis iganes . Ja jah , aga et siis ja siis veel ma arvan , et hästi tähtis on minu jaoks sellised nii-öelda rollide vahelduvused või mul on elus mitmeid rolle ja selle teadvustamine , et ma olen tõesti püüdnud hoida endal ka tööalaselt pildi pisut kirjuma , kui võib-olla harjutud tavaliselt on , aga mina pean seda just nimelt oluliseks , et oleks selline variatiivsus , mis omakorda kuidagi ka lõõgastab või annab võimaluse , noh , näiteks kas või ka kui sa õpetad , ütleme , pead loenguid sellel näiteks hingehoiu valdkonnas , siis sa saad kasutada oma tööga seotud näiteid , loomulikult ma teen seda nii , et seal ei ole kellegi isik äratuntav ja nad on natukene ka nii-öelda koondportree mitmest erinevast loost enamasti ja nii edasi , aga et neid näiteid kasutades , neid nagu läbi mõeldes , teistele rääkides , nad kuidagi filtreeruvad ka enda jaoks või mingi töö saab nendega veel omakorda tehtud või siis nad saavad maha pandud . Ma olen pannud tähele , et ongi nii , et mingi aeg läheb mööda ja siis hakkad rääkima mingit lugu , et kohe pärast väga värskelt ei hakka . Aga siis ma ühel hetkel avastan , ahah , nüüd ma olen selle loo võtnud nii-öelda mängu või käiku kuskil koolitusel , et siis ma saan aru , et ahah , nüüd on siis piisav distants järelikult või ma olen seedinud selle enda jaoks ära . Et selline asi ja loomulikult just need vahelduvad tegevused , sellised ka mittetöised tegevused , et neid põnevaid asju on elus veel peale töö . Kuidas sa oled tundnud oma hingehoidlikes suhetes Jumala tegutsemist ? Kuidas ma olen tundnud ? Kindlasti olen ma tundnud . No üks on minu jaoks hästi oluline , et kuna ma töötan ikkagi tihtipeale selliste olukordadega , kus piirid tulevad inimlikus mõttes üsna kiiresti vastu , siis see arusaamine on minu jaoks ääretult tähtis , et mina ei pea ütlema viimast sõna või mina ei pea lahendama ära olukordi . Mina ei pruugi suuta viia olukordi mingi uue kvaliteedini , nende lahendusteni  asjad ei saa valmis , vaid jäävad pooleli , aga et siis saab Jumal neid jätkata , teistpidi ka olen ma saanud palvetada nende inimeste eest ja mõnel puhul mulle tundub , et neile palvetele on vastatud . Ja ka aeg-ajalt just nimelt ka sellises kontaktis teise inimesega , kus endal
ideed otsa saavad või kuidagi kinni jooksed, siis mõni selline hetk Jumala ees vaikides või mõtiskledes tema poole nii-öelda palves pöördudes võib tuua mingisuguse avastuse, mis korraga lööb klaariks ja sa tead, mida nüüd võiks edasi teha. Mis on hingehoidjate kõige rõõmsamad hetked? Hingehoidjate kõige rõõmsamad hetked? Noh, ühtpidi tahaks öelda, et siis kui inimesed jõuavad lahendusteni, aga seda võib-olla nii selgelt alati ei olegi võimalik tuvastada, et see on just lahendusteni jõudmine. Pigem siis võib-olla, kui sa näed, et inimese olek, tema hoiak, tema pilk, tema silmavaade on selle kohtumise jooksul pisut muutunud. Ehk siis selg on natukene sirgem, näost on pinge kadunud ja silmad vaatavad natukene rõõmsama väikega. Ma arvan, et need on need hetked. Vahest öeldakse aitäh ka ja see on ka tore. Aga sageli tuleb see tänu rohkem silmadest. Aitäh!